kannst. Tu as une opportunité de servir Dieu. Du hast eine Gelegenheit, Gott zu dienen. Et aussi longtemps que tu peux respirer, Solange du atmen kannst. tu as une opportunité de presser de l'avant. Du hast die Möglichkeit, nach vorne zu pressen. Dieu n'a pas prévu que le croyant se décourage. Gott hat nicht vorgesehen, dass der Gläubige entmutigt wird Ou qu'il abandonne. oder aufgibt. J'ai enseigné ici un jour Ich habe hier eines Tages gelehrt, que la matière que Dieu utilise pour bâtir les vaillants et les héros, c'est les difficultés. dass das Werkzeug, was Gott nutzt, um Heldenmut, Heldentaten hervorzubringen, sind Schwierigkeiten. J'aimerais que pendant que nous lisions les Écritures, Ich möchte, dass während wir die Schriften lesen, que nous puisons à l'intérieur des Écritures la sève qui va nous fortifier. dass wir aus den Schriften die Saft herausschöpfen, was uns stärken wird. Il y avait un temps dans ma vie où les épreuves me finissaient. Es gab eine Zeit in meinem Leben, wo mich die Schwierigkeiten kaputt gemacht hat. Ça me paralysait complètement. Das hat mich völlig gelähmt. Ça obstruait totalement ma clairvoyance. Und das hat meine Sicht getrübt. Et le Seigneur m'a enseigné que Und der Herr hat mich gelehrt, il y a une force inavouée dans la mort. es gibt eine unbekannte Stärke in dem Sterben, in dem Tod. Non, c'est toi qui as bien dit. Moi, je n'ai pas bien dit. Dans le fait de mourir, In dem Sterben. c'est la résurrection Es ist die Auferstehung dans une nouvelle vie. ins neue Leben. Tu vois, tous tes handicaps, Siehst du all deine Schwächen, deine Handicaps? qui meurent ne peuvent pas ressusciter. Diese Handicaps, die sterben, können nicht auferstehen. C'est-à-dire que la résurrection Das heißt, die Auferstehung, ne peut pas être... C'est-à-dire les handicaps ne peuvent pas ressusciter. das heißt, die Handicaps können nicht auferstehen. Les faiblesses ne peuvent pas Die ressusciter. Schwächen können nicht auferstehen. Tu vois, bon, écoute, si zu. tu as même un handicap physique, Wenn du physisch gelähmt bist, c'est-à-dire par exemple si ta main est calée, wenn deine Hand gelähmt ist, quand tu vas ressusciter au ciel, ta main ne sera plus calée. wenn du im Himmel auferstehen wirst, wird deine Hand normal sein. Même si tu ne peux pas marcher, qu'on te pousse sur une chaise roulante, Also auch wenn du derzeit nicht laufen kannst und du wirst in einem Rollstuhl gefördert, dans la résurrection, il n'y a pas de chaise roulante. in der Auferstehung wird es keine Rollstühle mehr geben. Tu vas marcher. Du wirst laufen können. Pourquoi? Wieso? Les handicaps n'ont pas la puissance de la résurrection. Weil diese Handicaps keine Kraft der Auferstehung haben. Une autre chose qui n'a pas la puissance de la résurrection, c'est la douleur. Eine andere Sache, die nicht die Kraft der Auferstehung hat, sind die Schmerzen.
Oui. La douleur. Pain. Das Leid, Leiden. voilà. Vous me suivez. C'est-à-dire que les pleurs que les enfants de Dieu vont faire au paradis, Also die Tränen der Kinder Gottes im Himmel, ce ne sera pas à cause d'une douleur physique, d'une douleur dans leur corps. also diese Tränen werden nicht aus den physischen, aus den inneren Leiden herausgehen. Inneren, physischen. Tu te décides Physischen. pourquoi. Est-ce qu'il y aura un corps physique encore? Oui, il aura encore un nouveau corps. Même si c'est oui, ils auront un nouveau corps. Okay, Qui n'est plus le corps-ci, le corps céleste. okay, Aus dem himmlischen Körper. aus dem himmlischen Körper hervorgehen. C'est ça les pleurs du regret. Also es werden Tränen der Reue sein, À cause de nos manquements. wegen unserer Mängel. Et il essuiera toute larme de nos yeux. Und der Herr wird alle Tränen Donc même abwischen. les pleurs là, Also auch il diese va venir Tränen essuyer ça de nos yeux. wird er abwischen. Il n'y aura pas de sida au ciel. Es wird kein AIDS im Himmel geben, Ni le Covid. noch Covid. Donc, quand tu confrontes certaines situations qui te font de la peine, si tu acceptes juste de mourir au moins, Also wenn du manche Situationen durchgehst, wenn du annimmst, an dem Ich zu sterben, ce n'est qu'une question de temps. es ist nur eine Frage der Mais Zeit. la douleur va partir. Das Leiden wird weggehen. Tu vas respirer. Du wirst atmen. Là où tu étouffais, Wo du erstickt hast, quand tu as accepté que ok, je meurs à moi-même, wenn du annimmst, dass an dich selbst zu sterben, tu vas respirer. wirst du atmen können. Mais aussi longtemps que tu refuses de mourir, Aber solange du dich weigerst zu sterben, la douleur va t'accompagner. wird das Leiden dich weiterhin begleiten. L'autre chose, donc j'ai appris qu'un des outils pour gérer les difficultés que Dieu nous a donné, c'est la mort au moi. Ich habe gelernt, dass eine der Werkzeuge, die uns Gott gibt, Eine der Werkzeuge, um mit Schwierigkeiten umzugehen, die der Herr uns gibt, ist das Sterben zu meinem Ego. donc la mort au moi est l'un des outils que Dieu nous donne pour gérer les difficultés. Ein anderes Werkzeug, das Gott uns gibt, Un autre outil que Dieu nous donne, es ist der Glaube. c'est la foi. Welche Art von Glauben? Einfach Quelle Art die de foi? Zuversicht, dass Gott hat immer noch die Kontrolle. L'assurance que Dieu a toujours le contrôle, Gott hat keinen Urlaub gemacht, que Dieu n'a pas pris de vacances, ist da. il est là. Es gibt ein Lied. Il y a un chant, Ich hätte gern, dass ein paar Leute kommen und singen das für uns. j'aimerais bien que quelques personnes viennent et chantent cela pour nous. Das Lied sagt, Das Lied, le chant dit, ich werde still bleiben und wissen, dass du Gott bist. je resterai calme, sachant que tu es Dieu. Es ist ein Lied des Glaubens. C'est un chant de foi. Es heißt, verstecke mich unter deine Flügel. Il dit que couvre-moi sous tes ailes, cache-moi. Hide me now under your wings. Donc cache-moi sous tes ailes, Cover me couvre-moi. within your mighty love. Donc dans ton amour suprême. Und dann sagt er, wenn sie auf Deutsch, wenn sie, Wenn das Meer ja, auf Deutsch, wie heißt es? Wenn das Meer tobt und der Wetter donnert, der Donner wettert, Donc, même lorsque la mer est agitée et
et le tonnerre gronde, Ich werde mit dir fliegen über die Wellen. je vais voler avec toi au-dessus des vagues. Vater, du bist Gott über den Sturm. Père, tu es Dieu au-dessus de la tempête. Ich werde friedlich bleiben. Ich werde Friede behalten. Ich werde ruhig bleiben und wissen, dass du Gott bist. Je resterai calme, sachant que tu es Dieu. Wenn du diese 3 Werkzeuge hast, Si tu as ces 3 outils, es gibt nichts, was dich überwinden kann. il n'y a rien qui peut te vaincre, qui peut avoir le dessus sur toi. Du nutzt das, De la mort à ton ego, du nutzt den Glaube, tu utilises la foi, du nutzt das Wort. tu utilises la parole. Es wird deine Seele Gelassenheit geben. Ça va donner du repos à ton âme. Die Bibel, du willst das sein, was die Bibel nennt. Du willst verwurzelt sein. Tu seras ce que la Bible appelle enraciné. Was bedeutet verwurzelt? Qu'est-ce que signifie être enraciné? Es ist der Zustand, wo, egal wie der Wind weht, es kann sich ein bisschen, du kannst so ein bisschen nach links, so ein bisschen nach rechts, aber du bleibst, es bringt dich nicht weg. Donc c'est l'état où, peu importe comment le vent souffle, tu peux être poussé à gauche ou à droite, mais tu demeures. Tu n'es pas poussé justement. Tu es ballotté, Tu n'es pas ballotté. incliné à gauche ou à droite, mais tu restes sur place, fixe. Wir beten, Est-ce que nous pouvons prier? dass der durchschnittliche Mensch in der CMG Frankfurt und Co. verwurzelt ist. Que le croyant moyen à Frankfurt Echo soit enraciné, Dass er emotional stabil ist. qu'il soit stable émotionnellement. Lass uns gemeinsam beten. Prions ensemble. Ich habe euch schon die Werkzeuge gegeben, Je vous ai déjà listé les outils die ich nutze. que j'utilise. Lass uns gemeinsam beten. Prions ensemble.